Udah jangan baik-baik dong. Parah banget. Ya Allah, orang maling motor di masjid. Kenapa sih, Om? Ah, kepo lu pada ah. Coba lihat apa, Lihat, Om? Nih, itu Bentar. orang maling motor di masjid. Iya, yuk. Udah jangan lama-lama ah. Lah, Lah, pantas lu belum, megang Android, biasa megang Nokia jadul lu pada. Pelit banget sih lu ah. Ah, elah udah ah. Udah. Eh, elah lu. Sabar, bego. Bentaran doang lu. Udah jangan pada berantem. Bentaran doang. Bayan, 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 Pinjam. bayan, bayan, bayan. Lu lagi ngapa pelit banget Gua lu mau jadi cabut, gua ah. bayan sih. Ngecek motor gua, ngeri dimalingin motor ini. Lah, orang kaya. Pelit banget dia. Ah, mampus dong, yang sakit hati gua Gi. Biasanya megang Nokia jadul. Emang biasanya megang apaan lu? Gak megang apa? Wis. Kerjain aja itu, Tong. Ayo, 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 sini gua bisikin. Itu buru-bunan. Oh, salah. Nih, kuping nih. Lu tapi ada kan kuncinya? Ada. Udah. Siap, pokoknya. Kerjain ya. Ayo. Sekarang. Ntar aja sore. Oh ya udah. Kita ngopi dulu. Iya. Maling, lagi banyak banget maling. Waduh. Gak ada kunci setan nih kayaknya nih. Motor gua. Ke kiri, kalau ke kanan nih palanya. Biar maling susah. Lagi orang ada-ada aja nih. Maling motor sih punya orang susah, mana masih ngeredit lagi. Orang mah ambil nih motor gua udah lunas, diambil maling juga gua mah ikhlas gua mah. Hah. 2020, buset, jangan deket-deket lah. Muka lu bau banget. 2030, buset, 2030 aja. Tolong. Pelan-pelan. Mana kuncinya? Tunggu. Lu mah tolongan sih, bukan yang ini, yang tajem. Yang tajem. Ah, iya. Nanti kelas nih, bocah. Tong, apa sih lagi lama banget, goblok. Ah, lu mah tolong banget sih, Tong. Ngapain begini sih? Ini mah kagak dikunci setan, Tong. Pengen aja ngapain begini? Dia goblok ya? Makanya tolong banget dia. Om, makasih ya, Om. Sekarang pinjam dulu, Om. Iya, Gi, ambil aja. Main dulu, ah. Ya elah, motor gua mana ini? Tadi ada. Kagak ikhlas gua mah diambil maling. Tolong, maling! Tolong, maling! Maling! Ya elah, motor gua hilang lagi. Aduh, kagak ikhlas gua ini. Tolong! Kenapa sih? Bukan petek lu. Buset, tahu. Wah, Apa? kodok-kodok nih. Lu makan tahu juga? Wah, lu makan tahu itu. Tolong, maling, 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 maling. Maling apa ajan? Angin, angin, ajan, angin. Ajan. Maling! Maling, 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 maling. Sini, sini, bego. Naik motor. Oh, iya, gua lupa. Wah, salah gua. Pusing, shit. Mana? Goblok. Pokoknya mau gua kagak ikhlas. Mau, Awas mau. aja ntar. Kenapa? Lu jangan pada berantem apa, orang lagi kena musibah juga. Ngapa lu ngapa? Motor gua hilang, gua taruh sini. Dan maling-maling mulu nih, aduh. Siapa yang ngambil? Ya elah, pakai nanya siapa yang ngambil, kalau tahu mah bukan dicolong namanya, ding, ding. Motor-motoran apa apaan sih? Motor-motoran? Motor bener. Bener, bego. Iya, motoran. Ya udah dah. Gimana ini solusinya, ding, ding? Eh, lu ikut gua dah. Kemana, ding? Ke orang pinter. Serius lu? Cuman gua mandi dulu nih tuh udah buka baju gua. Ya udah tolongin gua lah, ntar gua upain. Udah, udah tunggu sini. Iya. Gua ngikut biar pintar juga. Hah? Gua ngikut. Ya udah gampang ayo. Ya, lu sini aja. Iya, buruan ya. Nih, hah? Lu mau duit nggak? Mau duit apaan sih? Lu jadi dukun ya pura-pura. Gua jadi dukun. Tadi kan gua nganterin Jiung tuh, Ah. orang pinter. Ah. Lu aja. Kita ngakalin Jiung. Nah, duit. Boleh dah. Ya. Yaudah. Oke. Oh, dia. Kelakuannya dia. Tong, sini aja bang Tong ya. Aman kagak? Aman kan ditutup. Ya kan? Lu, tanggal dulu nih. Oh, mobil lewat kagak muat. Bego. Jangan berapa. Udah gua. Motor gua tinggal dua. Aduh, mana ini ya? Om. Ding, masuk, Ding. Gimana, Ding? Jadi? Jadi. Ayo, jauh gak sih? Duit di bawah kan? Bawa. Ayo, ayo. Lu mana, Ding? Ada deket. Deket bawa mobil. Lu bawa mobil? Hah? Bawa mobil lu? Tahu mobil siapa? Ya, elah lu. Motor. Kotor gimana itu? Jual. Masukin aja, jangan dijual. Emang apa? Ntar masuk penjara kita. Biar punya duit, nggak punya duit ini. Ah, bah. Ya, ya. Kita umpetin aja di kebun. Yang ini kan enak banget ini ngerujak. Yaudah, kita beli rujak yuk. Duitnya mana? Lu nggak punya? Kagak punya. Malak, malak. Ayo, yuk, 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 yuk. Tuh, di tegongan biasanya ada tuh tukang rujak. Oke. Baik. Ah. Hei. Ah. Oi. Ah. Ah. Punten, punten, Masuk, mangga. Punten. Siapa itu? Duduk, duduk nih. Bah, bah. Itu tempat aneh, goblok. Oh, Kenapa bisa dibawa? Duduk. Duduk, goblok. Bah. Duduk. Ah. Ding, bantu ngomong, Ding. Bah, jadi saya kemarin nih. Mbak udah tahu. Hebat. Udah tahu, Mbak? Diam, burung gua lagi pengen berak kono. Iya, Allah. Bercanda aja. Bukan Ding, hebat. ini dukun bener gak sih? Bener. Ada apa? Emang ada apa lu berdua kemarin? Saya motornya hilang. Tolong, Mbak, tolong. Kita tolong. Iya, Mbak. Lu berdua belum nggak pada sedekah kali. Sedekah, Mbak. Dia aja ngutang, saya lunasin mulu, Mbak. Goblok, hidup ngutang mulu. Hebat. Lu pada diem dah. Lu jangan tahu-tahu aja lu sih. Kagak. Musibah. Lu pada diem, jangan pada berisik. Iya, Mbak. Eh. Ya. Lu hilangnya di mana, Um? Di rumah, gua habis dari balai. Eh. Ada berisik, tolol. Ada berisik, Um. Gua lagi baca mantra jadi nggak konsen. Iya, Mbak, ya, Mbak, ya, Mbak. Apa lu aja nih gantian gua pulang nih. Jangan. Pulang kemana, Mbak? Pulang mana ki gua? Ini kan rumah Mbak. Oh iya, gua lupa. Jangan pada berisik. Iya, Mbak. Iya, iya. Eh. Nggak jauh ini orang deket. Berarti lu, Ding, yang ngambil. Oh, bukan. Lah itu katanya orang dekat. Bukan dia. Oh. Lu kan dekat, Mbak. Ya masa deket nyolong gimana sih ceritanya? Ah, gimana sih lu, Um? Yang Mbak jelasinnya gimana? Orang deket, deket sama lu, cuman bukan deket sini ya. Nah, teman-teman rumah gitu. Iya. Ah. Bu pulang nih. Jangan, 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 Mbak. Pulangnya kemana bingung? Rumah lu. Orang deket ini, nggak jauh. Ciri-cirinya, Mbak. Ciri-cirinya pengangguran ini jelek, pengangguran jelek ini jelek. Kayak Mbak. Dikit, dikit doang, kayak gua dikit. Nih, lo kasih air ada orang temen deket-deket lu dah. Terus kalau diminumin kenapa dia, Mbak? Lo kasih dia minum, kalau dia muntah-muntah berak, itu berarti dia sakit perut. Di mana-mana orang muntah-muntah berak, iya Mbak sakit perut. Maksudnya itu yang Ngeledek, ngambil. ngeledek dukun, ngeledek dukun. Itu mah sama. Kasih aja minum, kalau dia sakit perut berarti dia yang nyolong. Iya. Tadi yang Mbak bilang berarti dia sakit perut. Ngeledek, masih ngeledek. Loh, Udah. duit, duit, duit. Duitnya mana? Duit. Maaf, maaf, maaf. Berak aja bayar. Masa nggak bayar? Di pom bensin gratis, Mbak. Bayar, Ding. Pom bensin gratis. Ada di sono pom bensin pakai baju hijau seragamnya. Yalah, di sana pom bensin gratis. Um, ayo gua anterin. Lu, ih, Ih, ih. nggak percaya banget sih lu. Berak aja direpotin. Di mana yang gratis? Ah, biar gue bisa berak di sono. Ada, Mbak. Ayo kita anterin, Mbak. Nanti gue sono nyusul. Udah, Ding, ayo. Iya, dah. Sisain gua. Sisain gua itu. Sisain. Ya, lagi. Lu malah kagak ada airnya kita. Gimana kalau pedes? Ah, lu makan dulu, yang penting dapet kan. Oh, mantap banget nih. Iya. Mantap yuk, makanya. Hah? Bagaimana? Wah, motor siapa nih? Kebetulan banget tadi gua habis ini yang dipalakin rujak. Rezeki emak gua kali ini ya? Nggak ada rezeki setang lagi. Kabur dah. Perut gua setahun. Air kagak ada ini, kerupuk aja kagak ada lagi. Ngapain lu? Ih, Ayo lu. ini tunggu-tunggu datang. Dari mana berdua lu? Eh, bagi dong air dong. Pedes banget ini. Mau. Lu pada ngapain sih emang? Rujak. Ding, rujak. Iya dong, ding, bagi-bagi dong. Wah. Ding, teman ding. Iya. Gua sampai sakit. Coba. Dah, jangan banyak ya. Iya. Dulu, Dulu lah. Ya, gua mulus dah, Tong. Hah? Yuk. Iya, ini panas perut gua. Ini sakit. Pedes ini. Gua belum makan nasi dari pagi. Lu udah ngajakin rujak aja. Kagak, mulus ini perut gua. Wah, lu yang ngambil Wah. motor gua lu ya? Ngambil apaan? Iya lu, sakit perut gua kan? Kagak, gua makan pedes lu. Lah ini gara-gara minum ini nih gua habis dari dukun, motor gua hilang. Lah emang air apaan? Air dukun ini. Gua habis dari dukun sama jeding, motor Rasain gua lu. hilang. Rasain Yang ambil lu. yang minum air ini sakit perutnya. Tahu lu. Gua gara-gara pedes. Gua belum makan nasi. Udah ngaku lu, gua laporin polisi mau lu pada. Loh, tahu main polisi-polisi aja lu. Gua laporin lu ya. Ngaku aja, Tong. Laporin. Enggak, emang gua yang ngambil. Iya lu udah. Ya, gue ngambil tadi. Wah, lu parah lu. Sama Adam sakit hati sama lu katanya. Lu. Orang apa? Kesel gua sama lu. Ya elah baperan banget lu. Mana motor gua sekarang? No, di sono gua umpetin. Kasih. Lu ngapain sih? Kasih. Lu? Ya, Sian tuh. Ayo anterin. Umpetin di mana? Ambil, sian, ambil. Sono. Sono. Pedes banget nih, Ding. Makanya jangan begitu lagi, Bung. Iya lu. Pedes banget. Rujak dewek-dewek enak. Mulus juga perut gua nih. Jali airnya maju, punya ilmu apa nih jadi Jali ya? Buset deh. Bukan main Jali nih. Berak gua. Aduh. Lu jangan begitu, gua kesel sama lu. Oh, lu gua laporin polisi mau lu. Jangan pakai polisi lah, kita secara kekeluargaan aja. Lah, Mana lu taruh di mana? itu tadi di situ. Kan gua taruh sini. Oh, enggak ada dah. Mana sih Gi? Ya Iya. elah. Ya, Tong. Iya. Di sini ya. Gua laporin polisi lu berdua lu. Jangan laporin polisi, secara kekeluargaan aja kita. Di sini, Ung. Mana? Nih, tadi gua begini nih. Tuh. Iya. Begitu. Nih, ini sekarang di sini. Lagi ya? Iya, Bang, nih, Bang. Bang, ya. Iya, Bang, iya, Bang. Iya. Nih, tadi gua taruh sini. Beneran, Ung? Mana sih? Kalau ada mah ada. Ya elah. Gimana ini? Kan itu, gua mau. Bye.